Helo bawb, nawr dwi ben top ystol yn cymoni to shed a ni'n meddwl, wel, dyma ongl bach hyfryd i edrych ar yr ardd, so os chi gweld e tu ôl i fi fyna, ond mae rai fi weid, mae unrhyw ran oedd ar y blode yn unrhyw beth ddigwyddodd y mis Mehefin wedi hen fynd. Mae fe'n twmlo fel diwrnod o Hydref ma heddi. Ar gwitha'r haul, mae'r wynt main cryf, mae dail yn cwmpo ddi ar y côd, mae'r blode'n moelyd hefyd, ond mae'n sy'n dyngos yn dweud pa mor anwadal yw'n tywydd ni. Ni wedi mynd o dywydd crasboeth y mis Mehefin i'r tywydd gwlyb ac o'r y mis Gorffedral. Jyst croesi bysef nawr, gewn ni o leia rhyw bythownos bach o haf ym mis Awst, fel bod y cnydyn yn gallu eiddfedu'n dda. Ond pidwch â digaloni, mae hwn yn hollol yn ran o arddio, chymod, part and parcel o ein profiad ni fel garddwyr, a fe ddaw blynyddoedd gwell